¿qué tienes? Come. ¿Cuánto me saca no me firme los mondongos? ¿Qué sacas con los dos? Yo no pensaba en eso antes, güey, no pensaba en sacar. Así estás Sí, así. yo estoy tapando así con mi codo. Dale de comer, pues. ¿Cómo te vas a chocar la cabeza ahorita? Un golpe de nuevo, un golpe, golpe. Y acaba ya. comido? Golpe. Le he dado fuerte, les ve. Golpe. Ha dicho agua, no agua.